Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Iweyo ngati sumamfira mviyeteyo. Okay, mbali imodzi amaphuzula mbali imene ndi imene anyway, koma mviyeteyu ali nzeru nthawi zina. Mviyeteyu amalangiza ndipo mviyeteyu pena maketi mufe kumapindula mbali imene akukuoneka kupindulako, osamango muwana mbali imodzi. Koma mviyeteyu guys, basi tiyamdikire mavyete tengani peni ndicho lembera malangizo ndi amenewa. Mavyete Malawian cameras. Mavyete kuti gwangwa. The people's champion, the people's warrior. Yeah man. Mavyete. Tabwera ntifike basi. Tabwera ntifike lero tabwandiza positive lero. Positive news. Edo mavyetetu. Koma zabwino. Big up Hanifa Imani. Akina Yohane Bosco. Francisco Yasin. Befia Said. Juma Pinifol. Mike Banda. Big up. Philibert Evans is watching. Sundi Snoop. Yeah, Bundi Snoop. Yeah. Okay. Tiambe John Chile, right? Poor preparation. Is a failure. Kubanda prepare bwino. It's a failure. There antambiri FM timaonena kwambiri TV, timaonena kwambiri ma music video, timaonena kwambiri ma movies. Ndizi ndi zambiri zikuchitika ku America, ku Britain. Ndiyeno pali reality tinachoka. Pali reality tinachoka pano tili mu TV. Tili ma music video mene. Tili ma America mene, ma fashion, ma Balenciaga mene mu. Ile mose mu reality na tinachoka. Ndeno umampeza no muntu wakapha muntu. Kufuza bwino muntu amene mamumpha bwanji, mamumpha vajana la anamfamba anamujosa ndrama. Anamujosa ndrama. Awale muntu munamfambira nji mnanjosa ndrama. Okay, tifuna fadi dziwe munaja naja. Maso tukona kuti mavalaso Jordan iso upaziko, mavalaso jeans ya bwino nditu, mayala bwino ndi bwanji munalibe pogona, hapo gona so palalipo so. Kapena sumuna sambi mazi so alipo tenthanso analiponso. Sino mundu alimpogona waja wasamba bwino wachena choka muphera mundu ukaba ndrama ukambera ndrama ndi chake.
pesa kuti atamafuna ndalama yakadani akanjoyere ma extra ma extra nde anthu ambiri tafika ngati pamenepo kunoku ku America nafika ngati pamenepo kuti umampeza munthu ku America kunoku wadya bwinobwino wasamba wazola bwinobwino mafuta nsapato ali nazo kale mudisa ali nalo bwinobwino koma akudandaula mwina ali depressed funa kudzipha kufuza bwinobwino akuti nkhani ndiye kuti alibe ndalama yonyengera mabebi sakumufuna because amakhala opanda ndalama yoyirani ndalama yonyengera nde ezo zikumpangisa depressed afuna kudzipha yetu ine nde waiwala kuti ulinzake kwa Afrika kuti iye uja wapha munthu chifukwa kuti iye sana what am I saying? Zinthu zomwe mmazola ngati zopanda pachezi ndi ma blessing ako. Zinthu zomwe ndimazitenga for granted, zomwe ndimakwanisa kupanga siku limene ndi ma blessings. One day Mulungu asatenga zinthu nezizo zopanda pachezi ichi ndi muzaone nokuti kani nali pabwino nali pabwino munthu ne kumana nali osayamika silimaona madalisoti osewa mavyete inuyo ngati mmakwanisa kupanga survive tsiku limodzi mapanga accomplish chinthu chikulu chomwe 80% ya anthu apa dziko lapansi pano akulephera. Kupezeka lino mwazuka mama muja mwasamba, mwazuka babedi mwasamba, mwamenya ka breakfast kandi katika kandi jani mwavala rent bole munalipira pokhala bwino chakudyaso bwino mwapangatu accomplish chinthu cho chapa cha mtengo patali. Komano anthu feno ma extra sitimaonalo kuti anzathu mdziko lomwelo akutani akuzunzika zizo sakuzi olopogoda alibi munthu pogona mwini khani bedi musamba ukhapane bedi wina wazuka bwino pa bedi akuti afuna kuzipha life sili bwino ali depressed. Aiwe anzako agula magalimoto uko amanga nyumba iwe uli ndi chani iwe ayiwala kuti iwe kuti ufike 1 to 30 kuti uthe chaka wapanga spending drama zingati kuti munthu unguoneka chonchi ni drama ndi mama mukuoneka ineyo ni drama izo ndi munthu ngati utha kudyesa bwino ana ako ana ako jankumakula akazovali nato pogona linapo kaino mulibe galimoto zilibe ntchito magalimoto nyama extra za chachikulu chokuti mapanga survive bwino opanda kuvutika. Ine tabala kuno ku America nalenso mundu wanga unali bwini ma music video, ineso mundu wanga unali ma video muja mafuna kuti ndidzipanga zinthu za extra kuyiwala kumene najokera kuti ne nali munthu ozunzika ovutika nkhula ngona wajabe kwa Malawi nkaladi wazikanga ndaiwala zikuti pompano nali munsanjemu taiwala tu bano malole hello duno chani ma Grammys chani inu samakhala kwambiri mu fantasy. That's just fantasy. You don't need izwene zozo kuti umuntu bange survive. If God has been able to bless you, ndikanga chebe komwe unako kumatha munthu kupanga survive, khala munthu othokoza ndi chinthu cha mtengo patali. Anthu ambiri alibenjwa, anthu ambiri amene bakuzunzika. Bwerani kuno ku America kuno kumusaone homelessness.
tiyeni ku San Francisco mukaone homelessness, tiyeni mu California mukaone homelessness, tiyeni mu New York mukaone anthu akugona panja, tiyeni ku Joni mukaone homeless. Inonso kumanja kuti ndinabwera kumanja ndilibedi amwini kani mundilande muja koma at least ndipo khala muli magona yani pa bwino kuzuka mama kugeza ndi just because munthu uli ndiksi muja doesn't mean kuti ndi chipinjo kuli anthu ena ali mu New York koma alibe ni bedi yomwe ndiko mathokoza usiku abase panopa sinsizilipo ndibwina kulikose unakasa kuposisi kwina kulikose zinavuta. Then if you're able just to do those things, to be able to survive day to day, nino mawali ya maviete, nino machampioni. Ndama zene zozo mbanga spendele ni magali mo. Kumano mwaona kuti inu ndama mizule se musurvive. Kandize ananu, maskulu chani, akazi anu, amuna anu, uguso asi pa. Bwino. Masiku kumadani komavaya komosati yoyi private jet ma helicopter ma Rolls-Royce pretty zachani zimenezo nde ineyo I'm a grateful person. Chifukwa chake ndili grateful ndi chifukwa kunena kuti ndimadziwa kunena kuti pale munthu wina omwe ndili pano akupasirira alipo anthu ambiri pomwe ndili pano akona akupasirira. Let's not forget kumeta jokera, let's not forget osama iwala nkumolanga lulilo basi no pano basi because of fame kandrama basi ndi kuti munasintha munafika pa celebrity be down to earth. Osamalola zinthu zizikulowa mutu, osamakulola mlezanziko zizikulowa mutu. Uli mwana umaganiza ngati mwana, umapanga ngati mwana. Koma utakula ano zinthu zabwana zino unazisiya. Ye munthu wankulu ngati iwe sumalimba naso ndi zinthu zomwe ukalembana nazo kalekale. Umaona kuti izi zinthu zopanda pake. Olo ifeyo matimbala ndi otavalavara. Olopanopa kuti mundifunsa kuti ndrama mukaguliraso timba ndrama sindikaguliraso timba wayo matimbala ndiwo panopa age yanga nanani inapita pano kansaba nani osamengamo ndivala osati kuti ikhalelepo ndikuti ndakhala vala kwambiri nso anthu ife timona ngati kuti chinthu chija chovala chija ndi chimwe chikuti panga add value ifeyo. Koma si choncho chifukwa chinthu wina kanavala ndikunkhala iye sinda kuti sonchi kukhalani inopeza ni style ya ndi mmene maifilireni nthawi ifeyo medi nkakula alesa ndi mastyle yake akambirimbiri tonse sinomvala zimuzo alesa ndi style yake mena kuti akuyifilira ndi mmene munthu olumikizira zinthu zija kandi zakaunjika kasisa malebo komana ndi mmene zitani wa anduso kumati komanso munthu wachenatu komano si guji si guji kapena timbalandi yokha imene munthu umatavala kuchena. Ife timalowa muoma ndi muja kuvala kuchena timapita ku gym kuja kumenya bwino gym ija maya amotishira muoma lija kumonekano yabwino anthu kumafosa ama t-shirt imwego nangasa kwena amene ndi value sijo value ndi thupi ndi as long as mulungu akudalitsa ndi thupi that's the first thing. Because the body is more important than the clothing. Opanda iweyo body yako kulibe zovala. Zovala just number 1. Number 1 mulungu watipasa chani? Thupi. Yetu. Ndi in whatever you wear, uvala kadishi ndikosa zifika bwino. Koma ngati umakavala kadishi ndikachokudzwa kuti ili ndi thupi mwana amasa kadishi ndija izi kuongola. Chifukwa iweyo ndamene umakongolesa zovalazo. Iweyo ndamene wangesa zovala zioneka zabwino. Anthu kumawala chovala kumati hoya nesaka kwa chiti osapaka chovala chabwino iwe wachipangisa chovala chokhala chabwino because iwe ndi thupi wachivala pathupi pa. Ndi anthu ambiri ife timaona ngati kuti kwambiriso zipanga focus kwambiri kwa ma extra ngozala bwana ngono boom wacho sana mulungu zichi before COVID
alesa nkadandaula life is boring, life is boring. Mwate pa Facebook alisema kuti life is boring, life is boring. Moyo ukuboa. Zinthu zili normal. Normal was boring. Normal things was boring. COVID hits. Now you can't even do those boring normal things. Now there's a problem. Life should go back to normal. Life should go back. I thought normal was boring. So just to be able to wake up in the morning and go to the store and come back and eat and be able to operate, take it for granted. Don't take it for granted. It's a blessing. So God, when he sees that you are a person who is grateful for small little things and mindful of those things, God will bless you with more things. The reason ambiri sisi odalisika because sitimaona zomwe tili nazo. We don't count our blessings. Zokuti tili ndi tomato, tili ndi anyezi, tili ndi sugar, tili ndi mchere, tili ndi mbale, tili ndi nyama, tili ndi masamba, tili ndi mpunga, tili ndi nyemba, tili ndi ufa, tili ndi sopo, tili ndi mazi, tili ndi bedi, tili ndi zovala, tili ndi nsapato, tili ndi masoksi, tili ndi maboksa, tili ndi mashati, tili ndi mpando, tili ndi sofa, tili ndi tebulo, tili ndi bedi, tili ndi TV, tili ndi intaneti, tili ndi foni. Timaiwala zonsezo. Zabwino zonsezo timaiwala, timamwachi. Chinthu malunga tilibe chomwe tilibe. Chopanda phindu. Maviete, let's be grateful of the small things. And know kuti iweyo ngati wapanga survive siku limenelo waja wavala wagona wazuka wakwanisa wena akasama kunamize kuti iwe kufunika nje wakwanisa basi iwe wakwanisa. Iwe ndo olemera ndi wachuma because 80% ikulephera. 80% ikulephera kudya tsiku limenelo. 80% kulephera peza pokhala. 80% libe zovala kuyenda mandako pa mtunda. 80% ilibe ndi china chilichonse chomwe. Ndiye maviete tikamakhala, let's know kuti more is less. Zochuluka ndi zochepa ndipo zochepa ndi zochuluka. Kunena kuti munthu amene ali ndi chuma kwambiri si munthu amene ali ndi ndalama zambiri. Chifukwa munthu amene ali ndi ndalama zambiri zofuna so zambiri. Kwa munthu amene ali ndi chuma ndamali nzofuna zochepa. Ndalama ita imakhala yambiri. Wakumva wamva. Like, share, allowing cameras, right.